Deithor Mini Stadium field along ingdeng 14 KASA mate Karbi Anglong Sport Association Club League Cluster 1 football pathu angdung ketipon. Phaikuni niphai 9 arni 26 nong Duarbagori constituency keparlo Deithor Mini Stadium field along KASA Club League Cluster 1 football pathu angdung ketipon. Labangso KASA mate Karbi Anglong Sport Association Club League Cluster 1 football angdung ketipon along jasemet ke Deithor Langkhangvong Sport Association mate thihek pen DLSA ahamphang atum pensi chariponlo. DLSA President Moses Langne, Secretary Amuron Terang lapen DLSA ahamphang atum pen cherap chetut dunsi alui aman pen kachetongdun. DLSA Ex-President Anderson Singnar, KASA AGS Prodip Ronghang, DLSA Senior Player Solomon Langne, Deithorlem Secretary Prodip Ronghang atum chetongdun. Referee abangphu atum Match Commissioner Rajan Rongpi, Bapuram Teron, Jiten Phangcho, Harson Rongphar, Middle Referee Modon Rongpi, alanglitum bangphosi bangso KASA Club League Cluster 1 football pathu angdung ketipon along lang chariponlo. Lapen Deithor Langkhangvong Sport Association DLSA team pen Vomulangso FC team atum pensi pathuponlo. Vomulangso FC atum thekmuchot ajok Deithor Langkhangvong Sport Association DLSA team atum aphan goal 2 pen parempondetlo. Deithor Langkhangvong Sport Association DLSA team atum i goal anke chetudunlo. Pen ke jongsi mesen team pen pathupon pulote Diphu KASA Stadium alongsi pathudun longpo pusi DLSA Secretary Amuron Terang pen ningjepon. Labangso pathu jutdetlo pulote knockout village level ta pathuponphitpo puta DLSA Secretary Amuron Terang pen thanponthu. Kaziranga pen Thomson Terang, Lotiki News, Karbi Anglong.